pofuna kukusamalirani kuti muyende bwino pa msewu, Crazy Buses yakubweretserani mitengo yatsopano kuyambira lachisanu pa 24 June 2022 kuchoka ku Blantyre kupita ku Lilongwe. Akulu 20,000 kwacha ndipo ana 15,000 kwacha. Return ticket kuchoka ku Blantyre kupita ku Lilongwe. Akulu 35,000 kwacha ndipo ana 28,000 kwacha. Kuchoka ku Blantyre kupita ku Mzuzu. Akulu 32,500 kwacha ndipo ana 25,000 kwacha. Return ticket. Akulu 60,000 kwacha ndipo ana 47,000 kwacha. Kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe. Akulu 20,000 kwacha ndipo ana 15,000 kwacha. Return ticket. Kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe. Akulu 35,000 kwacha ndipo ana 25,000 kwacha. Mitengo iyi yamba kugwira ntchito lachisanu pa 24 June 2022. Ngati mukufuna kufunsa zofunsa zina, tangoimba foni pa nambala iyi 0886 780 355. Crazy Buses, miles of smiles to your destination. Kalata timechoka kumudzi Malawi. Bwande mukuli chani? Achimwene, mwadzuka bwanji tsiku la lero. Ife balano kuno kwanu kunyasanda ayi ndithu zikusuntha mwene. Ife dilama ndi sikukata ayi. Mukudziwa inu nyasande wathuyi. Amayire zinthu zodabwitsa kwa basi. Komabe tikuyamika Mulungu chifukwa watisungabe moyo. Lero sife ubwatasa kulembera kalata inuyo machona. Ndikukhulupirira kuti mwatchera khutu kuti mumve kuti kumudzi kwanu kunyasande kuchitika zotani. Tiyamikire basi za Crazy kamba kuti gulira sitampa tsiku la lero. Kodi mmadziwa kuti kutumiza katundu wanu kudzera ku Crazy Courier mmakhala mupulumutsa ndalama zanu komanso nthawi yanu? Crazy Courier ndi yodalirika komanso ya changu kwambiri. Mukatumiza katundu lero, tsiku lomwelo amakafika, ndipo tsiku lomwelo okalandira amakamulandiranso ali bwinobwino. Zoma kayima pa thanki pa abiwi kapena pa kaphiri, zoma imayima pakameza kupatsira anthu osawadziwa katundu kuti mukandiperekere katundu uyu kwa uje, wina wake ndithu adzalira kopsa. Kwathu kuno kuchitikabe pa dilama mwene. Komiti za kunyumba ya malamulo zikufuna kupezabe kuti kodi chidachitika ndi chani ndi nkhani yokhuza fotereza ochipha, komanso chidachitika ndi chani kuti gamoto 14 zonyamula chimanga zingosowa ngati singano kumena mapiko phururu kuthawa kuphuluka. Ndiye pena ukamamva anthu akufotokoza zimene zidachitika kumbali yawo pa nkhani yokhudzana ndi zimenezi achimwene, ukumangogwetsa pansi nkhope ndi umadzifunsa kuti koma inu zoonadi zimenezi? Ndithu achimwene zakuno kumudzi kwanu kunyasande pena pake utati uzitengere kwambiri mutu wako ukhoza kuchita nsala amwene. Zinthu zake bedi zoseketsa kwa basi. Munthu kulibera chimanga cha nkhani nkumalimbabe mtima kuti ine mapemphabe kuti bwanji mundilole kuti ndimatezitse kutenga chimanga china atsalacho muona kuti munditani minyama chani. Kunyasande ndikokoma koma pena pake kukhala kumuyang'ana nyasande ndomadzonabe kuti zimene pakadali pano anthufe tikuziona ndi zimene zimayenda m'mitu ya anthu ambiri achimwene. Ndikudziwa kuti mwina mwake mabalalika ndipo mukudzifunsa kuti kodi Bwande mukuti chani kwenikweni? Kwathu kuno nkhani yokhudzana katangale, nkhani yokhudzana kuba, nkhani yokhudzana bodza, kulonjeza zinthu zosatheka ikuchokera patali amwene, ndipo ndiyekizakitire mmene zinthu zilili m'makomo mwathu. Mavuto amene tikumana nawo pakadali pano akhazika kwambiri m'makomo mwathu. Ndale inde zomatipangitsa tsopano kumada ina ake kuti ndi amene asokoneza zinthu, koma ndithu achimwene zinthu anthufe tikusokoneza tokha. Ulendo wina wake ndalankhulapo koma mwina mwake simunathe kunimvetsa bwinobwino kuti ndikutanthauza chani. Ndalankhula kuti kwathu kuno kunyasala nde
ambiri ife ndi akuba umangosowa mwayi woti tibere basi tikangopeza simene tichitira machawi kutola ngakhale amene amalankhula panopa kwambiri kudzudzula khalidwe lakatangale kapena lakuba ambiri amalankhula chifukwa choti pa nthawiyo alibe mwayi wakuba nawo akuba ndi ena ake ndi amalankhula tungati zenizeni koma pakupita kwa nthawi akangoyerekeza kupeza mwayi wotolawo kuti iwo tsopano alowa m'bwalo ndi amene ali pa chiyengerero ngoza mwene kwa nthawi yayitali takhala tikumasintha atsogoleri kuchotsawa kubweretsawa kumaona ngati zinthu zikhoza kusintha koma nanga zisintha bwanji pamene ifeyo oyenera kusinthafe sitinasinthe chifukwa kuti namuona mtima chimwene kwathu kuno oyenera kusintha tikuyenera kukhala ifeyo manyasa eni ake amwene timaba kenaka ndikumaloza ena ake kuti akubatu uku ife zathu tatsonyeza ngale mkamwa mtsogoleri wa dziko tikhoza kumasintha chaka chilichonse amwene koma ngati eni ake ife sitili okonzeka kusintha tizingotaya nthawi amwene ndife anthu akuba kuba kwathu kumayambira ku nyumba amayi kukhwasula ndiwo kuphika pomanena kuti akufuna kulawa ngati mchere wakwana kumabwera pa gome podyera chakudya iwo atagalika kale mitanda iwiri mwana kumutuma akagule katundu kubwera kwa manjamanja kuti ndalama yamutayika atabisa mthumba kuti aone kuti achita bwanji nayenso abambo upatsidwa katundu ku ofesi kuti mukasiyapo mmalo mukasiya kumeneko uyo kumuzembetsa upita naye ku nyumba kuba kumayambira patali katangale kuba kuyambira patali kwathu kuno loko mtsogoleri atakhala wamphamvu chotani ngati anthufe sitikufuna kusintha hayi ndithu nikisi amwene palibepo chingasintha iyi mtsogoleri amalemba anthu ntchito kuwadalira kuti ino mutigwirire ntchito yothesa ziphuphu komanso kuba kenaka pakupita kwa nthawi aja adalembedwa ntchito yoonetsetsa kuti chuma cha boma sichikusakazidwa aja omweyo ndi udzapezeka kuti ndi amene ali patsogolo kusakaza chuma cha boma ndiye umadzagwira pakamwano kuti kodi zinthu zakezi ndiye zikuti bwanji kwenikweni tikubalankhula inde kuti hayi mtsogoleri akuyenera kukhala siriyasi adziluma kwambiri koma mwina tikumalankhulira mkwiyo nanga ifeyo tachitapo chani kuti tisinthe aliyense kwathu kuno akuoneka kuti zochitika zayima aliyense akudikira kuti chilichonse achite ndi atsogoleri basi tikufuna ochatsika kapena usalima azitsatira okhala polisi kuchipatala ndikunena kuti ayi makosana mankhwala asabedwe akachokapo apite ku nthambi ya ndende ndikunena kuti ayi makosana osaba chimangachi ndichoyenera kuti akaida azidya ichi kenaka akachokapo uyo apite ku nduna wa zaulimi kumene konso akaletse kuti ayi akuluakulu katangale kuchilikayo tasiyane mpaka atatopa atu mwene apule opuma oda akuti akufuna kutitankhula ndikudziwa kuti nkhani zake mukuzidziwa kale ino sikudziwa ngati pangakhalenso china chake chachilendo choposa kutiseka kuti nakuwuzani ine manyasa muvutika kwambiri komanso awali phera and he must resign immediately or go for a referendum pachatu otsutsa akona chimwene ndiyeni chimene amapanga ndikutsutsa basi kutsutsa kwakenso kumangokhala kuti he must resign immediately achoke basi koma kodi akachoka ndizikhala bwanji go zinthu zisintha ndi chani chimene chimayenera kuchitika chimene chisakuchitika ine ndisanama chimwene anthu andale ndilibe nawo mawu anthu okoma mkamwa olankhula zimodzimodzi opanda zachilendo dziko lathu lisili kufunika mayankho andala chimwene tiyambe ifeyo kusintha kaye tiyambe tikuvomereza kuti tili m'mavuto kenaka tiyambe kupeza mayankho kuti tingatuluke bwanji m'mavuto athuwo izi zomadalira kuti auje nganga bulawayo yathu ida yache itiuza chochita ikufuna itilankhule ndikumbwambwana kumene takhala kwa nthawi yayitali ndikumbwambwana kumene kwatibwezera mbuyo kwa basi timalemekeza anthu andale ngati kachani kaya miyoyo yathu tinayika m'manja mwa anthu andale iwowo ndi amene amatiganizira m'malo mwathu mitu yathu tinawapatsa anthu andale sitiganizanso amatiganizira ndi iwowo kufikira kuti amapanga zisuzo zawo ife basi pakala kumawamvetsera ine ndisaname zimandikwitsa kwa basi tikuyembekezera kuti adati lankhule kumayankhula chani chimene ifeyo tisakuchidziwa ndi nzeru zotani zimene zabwera mwa ada pano zimene akhoza kupangira zinthu mosiyana kodi tidikirebe andale azitinamiza kaye kodi patokha sitingakhale pansi kuyitanitsa msonkhano makosana ophunzira bwino aja ndikubwera kusonkhana pamodzi ndikukambirana njira zimene tingatulukire m'mavuto athuwa
akatswiri athu azachuma kuno zophunzira bwino zimadotolo zimaprofesala nthawi ikungothera kunenerera ngati sing'angatetete kuti hayi ndigona chinthuchi chikugwa chuma chikusokolera. Kodi simungakhale pansi kuyambirana ndi anduna zachuma kuwauza zochita, kuwauza kuti bwanji mutere kenakanso mutere kuti zinthu zikhale moteremo? Kodi sizingatheke zimenezozo? Ujeni ndimafuna ndipemphe kachangu pang'ono msewu wakuneno uja mabwana usakhale wachinyenga aphunzitsitu. Timafune uthe mu nthawi yabwino osati haya atayimaka haya kenaka mvula ikabwera tinamizire mvula kuti hayi apa mvula tete ambakale sitilola atu. Blantyre bypass tikufuna changu mabwana changu. Kodi ntchito za boma zimachedwa chifukwa chani pamene ntchito za anthu amba zimafulumira? Bwanji koma tikuyenera kusintha kaganizi. Ata ine wano kuno kumudzi ku Malawi Bwande amafuta kunyasalande sunga mpenzi.